inzira y'ibindimo nyobore mu nzira y'iteka ryose. Amen. Amen. Urebe ko hari inzira y'ibindimo unyobore mu nzira y'iteka ryose. Tutangira rero turangiza tutambira Imana. Hallelujah, hallelujah. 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 Hey! Churanga papa. Hallelujah, yes. Maombi ya imani, maombi, Mungu anayajibu maombi. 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 Maombi ya imani, maombi, maombi, Mungu anayajibu maombi. Maombi ya imani, maombi, maombi, anayajibu maombi ya imani, maombi, maombi, Mungu anayajibu. Samuka Mose. Maombi ya imani, maombi, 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 nukuri. Maombi ya imani, maombi, hallelujah. Kuitwa kwa Samuel, kulitoka kuitwa kwa Samuel, wana wa Eluka, kuitwa kwa Samuel, ai mwana wa Eluka, kulitoka Samuka, kuitwa kwa Samuel, ai kulitoka mama yake. Maombi ya imani, maombi, la crotasila. Maombi ya maombi, anayajibu maombi ya imani. Maombi
kwakira abashitsi perezida w'abaye imbere yabivuze aravuga ngo tuzaturebana nitujituhaje nituvitu twese ku murongo shikiri possible abanyabujumbura twateranye dufatikanye twakira abashitsi tuje kumva ijambo ry'Imana isamuri muhaguruke tuyoborane twakira abashitsi tuzanga kubacokoza nyuma ya saa 8 hari ikintu gikomeye mwicare mbere ko bigiye kugenda mwicare bongera umunota icaza Paul nyabo samuka mo samuka da
Oy, Moses. Tegera. Bwana sifiwe. Harakana Moses akanze gutya. Nama numva ankoroza ubwonko kabisa. Bwana sifiwe. None ga uri watangiye sinzi iyo wari uri. Kubera ko muza mukwega ibintu mukama murundi ibintu byinshi. Ibi bintu kanze gutya. Bwana sifiwe. Ariko reka maze ntange haleluya. Twazamura amaboko. Haleluya! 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 Bwana sifiwe. Bwana tukuza milele. Hadi nesina fariyaga. Safariye. Tinitinde hoho. Twongera tuzamura amaboko yewe. Mana imbaraga wa. Nukuri. Shingana hobe. Haleluya! Haleluya! Hallelujah. Haleluya! Hallelujah. Haleluya! Haleluya! Hallelujah. Haleluya! Hallelujah. Bwana sifiwe. Tukuza milele Yesu Kristo. Kubita gutyo abantu mwirukanke nkurira abantu n'intebe n'ibindi bintu byose. Mani bagirire neza mu izina rya Yesu. Abantu warugeze kabisa. Abantu tuvange twaturuwe kubisa. Twagire
twabanye na David Imana bamugisha kandi umwanya washitse wagize kubera ukuntu twize nombora de croissant na croissant